Merhaba minik mühendisler. Bugün transistörler, videomuzun ikinci bölümü olarak transistörlerin beta ve alfa katsayılarını anlatacağız. Birinci bölümü hala izlemediyseniz kanalımdan ulaşabilirsiniz. Hazırsanız dersimize başlayalım. Transistör 3 terminalden oluşur. Emitter, base ve kolektör. Çalışma mantığı şudur. Base'e küçük bir akım verirsin, kolektör emitter arasında büyük bir akım akmaya başlar. Transistörlerde alfa katsayısı, transistörün common base konfigürasyonundaki akım kazancıdır. Tanımı çok net. Alfa eşittir kolektör akımı bölü emitter akımı. Emitörden çıkan taşıyıcıların ne kadarının gerçekten kolektöre ulaştığını söyler. Bu açıdan bakınca, alfa, transistörün fiziksel verimini anlatır. Beta transistörün ortak emitter, common emitter, konfigürasyonundaki akım kazancıdır. Beta eşittir kolektör akımı bölü base akımı. Beta, base giren akımın kaç katının kolektörden aktığını söyler. Beta katsayısı hakkındaki gerçekler şöyledir. Beta sabit değildir. Sıcaklığa bağlıdır. Kolektör akımına bağlıdır. Transistörden transistöre ciddi fark gösterir. Datasheet'te verilen beta genelde ideal koşul masalıdır. Bu yüzden mühendisler şunu bilir. Beta'ya güvenerek tasarım yapan sahada ağlar. Pratikte, anahtarlamada zorla doyuma sokarsın, analog devrede emitter dirençleriyle beta bağımlılığını bastırırsın. Alfa ve beta birbirine bağımlıdır. Yani beta büyüdükçe alfa 1'e yaklaşır ama asla 1 olmaz. Tasarım yapacaksan bu konular çok önemli. Beta bir tasarım parametresi değildir, bir belirsizliktir. Anahtarlama devrelerinde minimum beta değerine göre base akımı seçilir. Analog devrelerde negatif geri besleme ile beta etkisi bastırılır. Alfa. Daha çok teori, modelleme ve yarı iletken fiziği tarafında anlamlıdır. Kısa ve net, iyi devreler beta'ya rağmen çalışır, beta sayesinde değil. Evet. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Sorularınız varsa yorum atabilirsiniz. Video gelmesini istediğiniz konular varsa yorum atabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek dileği ile.